Lub ntsiab lus hais tias txoj kev ntseeg. Muaj ib tsev neeg uas sib sib hlub, lawv nyob tom teb. Muaj ib hmo lawv pw txog ib tag hmo ces lawv lub tsev txawm kub hnyiab tuaj. Thaum kub hnyiab tuaj ntawd ua rau leej niam leej txiv thiab lawv cov me nyuam txhua tus sawv daws khiav tawm ntawm lub tsev ntawd, dim ntawm cov hluav taws ntawd mus. Thaum uas leej txiv thiab leej niam lawv khiav mus txog hauv av lawm, lawv txawm nco dheev txog hais tias lawv tshuav ib tug me tub uas tsis tau nrog lawv los hauv av. Ces cov hluav taws thiab cov nplaim hluav taws ntawd kub lub tsev thiab loj heev ua rau lawv tus me tub nyob saum lub tsev, nws tau quaj thiab nws tau khiav mus nyob saum lub tsev ua siab kawg nkaus. Thaum leej txiv hnov tus tub lub suab quaj ntawd, leej txiv tau hais nrov nrov tias, Me tub e, koj cia li dhia los rau hauv av ntawm no, peb nyob hauv no thiab peb yuav tos koj. Leej tub txawm hnov leej txiv lub suab thiab leej tub hais tias, Txiv e, kuv saib kuv yeej ntsia tsis pom ib yam dab tsi li, kuv tsuas pom hluav taws thiab qhov txhia chaw ncho pa lug xwb. Leej txiv hais tias, Me tub, kuv ntsia ntsoov koj thiab peb txhua tus pom koj, koj cia li dhia los rau hauv av hauv no. Ces leej tub txawm dhia qhov saum tsev los rau hauv av kiag ntawm leej txiv txhais tes uas lawv txhua tus nyob hauv tos me tub. Thaum txhua tus tos tau me tub lawm, lawv txhua tus zoo siab kawg li vim tias lawv twb tos tau lawv tus me tub. Zaj ntawm no tau qhia rau peb hais tias ntau zaus ntawm peb txoj kev ntseeg, peb kuj zoo ib yam li ntawd. Ntawm peb lub neej muaj ntau zaus peb saib nws tsaug ntuj nti, tiam sis Vajtswv yog tus pom peb thiab Vajtswv hais kom peb yuav tsum mus raws li Vajtswv txoj lus